Hello, maray na hapon po sa Indo Gabos. May i-share lang po ako sa Indo na file para makapag-consolidate kan mga reports na hali sa mga UAS secondary schools. Okay, so bali ang purpose po kay ni ay i-consolidate itong mga COVID-19 vaccination status reports na hali sa siyam na secondary schools kan UAS. Ang target user po kay ni iyo ang district coordinator, okay? Or kung sisay man na tasks to consolidate itong mga reports na ito. Okay? Sa UAS district baga po kaya igwa kitang siyam na schools. Okay? So kada report ka ito, ini ang yaon digdi. So kada school duman igwang report represented by kaining mga naka-highlight ko niyan from 01 to 09. So, ang 01 report, iyan report kan Balogo National High School. Okay? And so on and so forth hanggang sa 09, which is ang report kan Tubog High School. Okay? Kaya ito baga po kaya sa previous na video na pinag-share ko, ang gigibuhong kan consolidator, suma-consolidate sa district ay kokopyahon pa ining mga file na ini. Okay? Kokopyahon pa yung mga entries na ini. Yan, tiga-highlight kong yan. So, pasiring duman sa main consolidator file. Yan ang tiga-gibu ka ito dati. So, ngunyan, with the help of the file na itiga-share ko ngunyan, day na kamo copy-paste ka ini, copy-paste values ka ini. Pasiring duman sa district consolidator. Okay, kamuta nata. So, i-demonstrate ko po sa inyo. Okay? So, igual lang po kita dapat na kay puhang matandaan para magamit ining file na ini. So, pinakaipuhan po ang siyam na reports o so mga reports na halit sa siyam na schools kaipuhan yaon sa sarong folder kaibanan kan file na para consolidate. Okay. So sa example na ini yaon siya sa folder named March 03, 2022. Okay. Pwede nindo yang balyuhan. Halimbawa, masubmit ka mo sa March 03, kaya pinangaranan ko ini March 03, 2022. Okay. So, ano ang bubuksan nindo? So, ang bubuksan nindong file, so main file na naga-consolidate ka ining siyam na ini, iyo ining file na naka-highlight ko niyan. O yan, okay? So, i-click lang po nindo yan, double click nindo yan, and ma-open as a file. Siring ka ini ang inot na mahihiling nindo. Okay? Siring ka yan. Iguang security warning. Okay? Macros that have been disabled. Tapos iguang enable content na button. Ang gibuhon po nindo dapat i-enable nindo ang macro content. So kay puhan, i-click nindo yan. Kasi po, pag day nindo yan pinag-click, day man magana ining file. So, hilingon ta. So, sangun yan, puros pa po iyan 0 kung maririparo nindo. Wara pang laog. Okay. Pag halimbawa, pinag-click mo na yan, dapat ang mangyayari, so gabos na files, so siyam na files na ini, pabasahon niya, pasiring digdi sa file na ini. Okay? Or sa sheet na ini. Siya na ang kusa or siya na ang automatic na mabasa. Wala na kamong gigibuh na copy-paste. Okay? Pag clinic ko iyan, habang day pa nindo ini pinag-enable, wala man pong mangyari. So, siring kaan, cannot run the macro. Okay? So, ang gibuhon po nindo sa inot na beses na or sa every time na igwa kong mahiling na siring ka ining security warning, pinduton lang po nindo ining enable content button. So, pipinduton ta po. Okay. Yan. Ready na yan. So, pero, syempre, wala pa man nakalaag dyan. Dahil nyo pa man tiga pindot sa color green. 0 pa ang report. Yan. Ano ang gigibuhon nindo? Tigdi na kita sa instruction number 2. Tapos ka na sa instruction number 1, di ba?
So, sabi digdi, transfer the 9 Excel files in one folder together with this consolidator file. Yun na ining siyam na yan. Ayan na tiga-highlight ko yan sa mouse pointer. Okay, yaon na siya, kay ba na naka-ining main consolidator file. Ining file na ini, yan ini. Okay, so, instruction number 2, click the picture inside the green box, then wait for the processing to finish. So, i-click mo lang po ini. Ining picture na ini. So, and maghalat kang dikit na segundo para ma-process yung file. And then, igwa ka ng report. So, i-try ta po yan. I-click ta po. Gigibunin do. Left mouse click. Okay, ayan. Nagapirik na baga po siya. Ayan. Magtagahalat lang po kamo. It won't take siguro less than a minute. Okay, so in fact, less than 10 seconds, na-consolidate niya na ito. Naday ka mo nag-mano-manong copy-paste values. Okay. Click lang po nito ang OK. Yan, igwa na ka mong report. Okay. Yan. Igwa na yan mga entries. Ang mga numbers na po yan, hali po yan duman sa siyam na, na files. Okay. Hali po yan digdi sa siyam na ini. Yan siyam na yan. Automatic niya nang binasa with a single click sa button. Okay. Napakadali lang po, di ba? In 10 seconds, igwa na ka mong report. Okay. Ano ang susunod din ng gibuhon? Okay. Maximize na yan. Dumana kita sa instruction number 3. Sabi dyan, save file, close file, then rename the actual date. So, isi-save da So, ang save button, yaon digdi. Or pwede ninong gamitan ng keyboard shortcut na Ctrl plus S. I-close daan nindo ang file. Okay na? Na-save na, di ba? Save. I-close da ang file. And then rename to the actual date. Ano ang i-rename nindo? So, MMDDYYYY. Digdi sa bandang dulo. Yun ang i-rename nindo. Ibuhon nindo. I-highlight nindo ang file. Right-click nindo ang mouse. And i-rename nindo. Yan. Rename. Okay. Ano ang i-rename nindo? Ang babalyuhan lang po nindo yung MMDDYYY. MM stands for the month, DD stands for the day, and YYY for the year. Ini ang actual date kung nooring ka mo masubmit kan file sa sa division coordinator. So balyuhan ta for example March 3. So that's 03.03.2022. Click enter. Okay? Sa keyboard nito. Ngunyan, tapos na nindo, nagibo na nindo sa instruction number 3. Ano na masunod? Ano sabi digday? Sa instruction number 4, send this Excel file to the division coordinator via email or messenger. So, yun na ining sisendin do. Kasi pag binuksan niya yan, okay, yun na ina-attach nindo sa email. Okay, ba? Sisend na nindo kay division coordinator. Hindi na ipapadala nindo. Pag binuksan na yan, pag ginownload na yan kan coordinator, mababasa niya naman ang laog kayan. So, ang laog kayan, try tang hilingon. Iyon na itong na-generate na report. Iyon na ini. Yan na yan. Oh. May laog na baga po. Okay? And yan ay naka-label, properly label naman. OWAS secondary schools. Dahil naka mo magamano-manong copy-paste. Yan ang advantage kayan. Okay po? So, madalion man sa nabagatabi adi. Sana nakatabang. Maray na hapon.